Shalom, lub sij hawm no kuv Xeem Tooj Xeem Tsab rov qab tau tuaj rau saum YouTube no dua thiab. Es lub sij hawm no kuv yuav tuaj piav txog ntawm cov tsiaj no. Ua li nej cov ntseeg ib txwm to taub, nej to taub li cas txog ntawm cov tsiaj no, thiab nej to taub li cas txog rau ntawm plaub txoj hlua uas khi daim ntaub no dauv saum ntuj los rau lub ntiaj teb no? Es plaub txoj hlua ntawd nws yog dab tsi tiag tiag, thiab daim ntaub no yog dab tsi tiag tiag, thiab cov tsiaj no yog tsiaj dab tsi tiag tiag? Yog vim li cas niaj hnub niam no muaj coob leej ntau tus pheej tsis to taub li? Es sawv daws pheej xav hais tias qhov no yog ib qho kev piv txwv xwb. Tiam sis kuv xav kom nej to taub thiab nej nkag plawv txog hais tias daim ntaub uas dauv saum ntuj no los rau hauv lub ntiaj teb no, lub sij hawm no yog lub sij hawm kev fam nyob rau nram lub moos no yauv pam. Mas yog li no kev fam tshaib plab, kev fam xav noj zaub noj mov. Yog li no cov neeg uas nyob hauv lub tsev hauv uas kev fam tuaj ua qhua hauv, lawv tseem npaj su tsis tau tau tiav. Mas yog li kev fam tshaib plab, kev fam nce mus rau sab saud thiab mus pw sab saud, kev fam mus thov Elohim nyob rau txheej tsev sab saud. Mas yog li kev fam thiaj li ua yog toog lub sij hawm thaum kev fam tab tom tshaib plab ntawd. Mas yog li no Elohim thiaj li ua ib daim ntaub dauv saum ntuj los rau hauv lub ntiaj teb no los rau ntawm kev fam xub ntiag. Mas yog li no Hmoob hu ua pes tus. Lus pes tus no yog lus Nklis na, lus qaum ntuj lus kev fam no lossis kev fam no na. Yog pes tus no yog lus Nklis os, tsis yog lus qaum ntuj na. Kom nej nco ntsoov li no na. Lus qaum ntuj lus hu kev fam. Lub npe kev fam no txhais tias yog pob zeb na. Ces yog pes tus no lossis pes raus no no ces yog lus Nklis na. Mas kom nej paub hais tias lo lus kev fam no yog pob zeb na. Mas lub sij hawm thaum kev fam tshaib plab thiab nws xav noj mov, mas yog li no nws thiaj mus thov Elohim nyob rau txheej tsev sab saud. Mas yog li no nws tshaib plab heev, nws thiaj li tsaug zog, nws ua yog toog. Pom Elohim dauv ib daim ntaub saum ntuj los rau hauv lub ntiaj teb no los rau ntawm kev fam xub ntiag. Mas yog li no kev fam tseem xav tsis thoob txog ntawm daim ntaub no hais tias yog dab tsi tiag tiag. Mas yog li no thiaj muaj ib lub suab hais saum ntuj tuaj rau kev fam hais tias, Ximoos kev fam, koj cia li muab cov tsiaj no tua noj, cov tsiaj no huv lawm, koj cia li muab tua noj. Yog li kev fam thiaj li hais rau Elohim, hais rau Yeshua hais tias, Xib fwb lossis Rabbi, koj yeej paub zoo tias kuv ib txwm yeej tsis noj tej tsiaj tsis huv no, lossis kuv yeej ib txwm tsis noj tej tsiaj phem tsiaj qias no. Mas yog li no kuv tsis tua tej tsiaj no noj. Tiam sis lub suab hais saum ntuj tuaj plaub zog rau no kev fam hais tias, koj cia li muab tua noj, cov tsiaj no huv lawm koj cia li muab tua noj. Yog li kev fam thiaj li tseem xav tsis thoob txog ntawm qhov no. Yog vim li cas kev fam thiaj li hais li ntawd? Lub suab hais saum ntuj tuaj rau kev fam hais tias, cov tsiaj no huv lawm cia li muab tua noj. Kev fam hais rau Yeshua Hamashiach hais tias, cov tsiaj no ib txwm kuv yeej tsis noj, thiab cov tsiaj no yeej yog tsiaj phem tsiaj qias tsiaj tsis huv xwb, kuv yeej ib txwm tsis noj tej tsiaj no. Tiam sis lub suab hais saum ntuj tuaj plaub zaug rau kev fam hais tias tua noj, kuv hais tias tua ces cia li tua xwb, kuv hais tias huv lawm ces cia li huv xwb, cia li tua noj. Mas yog li ntawd cov niam cov txiv cov kwv cov tij, nej ho to taub li cas txog rau ntawm nqe lus no uas kev fam tau ua yog toog pom daim ntaub no rau saum ntuj los rau hauv lub ntiaj teb no rau ntawm kev fam xub ntiag? Es Elohim hais rau kev fam hais tias cia li tua noj xwb twb huv lawm. Yog li no qhov no yog qhia li cas rau koj rau kuv rau peb tiag tiag? Ua cas niaj hnub nim no muaj coob leej ntau tus lawv tsis to taub txog qhov no thiab lawv tsis nkag plawv txog qhov no li. Es lawv hais tias hnub uas Yeshua Hamasias los rau lub ntiaj teb no ces Yeshua Hamasias twb los tuag saum tus tas, nqaij ntuag ntshav nrog. Li hmo lawv ua lub kev cai Phasas, Passover ntawd ces Yeshua cov ntshav twb los ntxuav tej tsiaj no huv tag lawm, ces cia li noj tau lawm, cia li tua noj tau thiab noj tau lawm, tsis caiv tsis txhaum lawm. Qhov no puas tseeb li? Ib feem coob pom zoo thiab ib feem coob to taub tiag, los yog yeej yog li lawv hais ntawd tiag? Mas kuv hais rau nej os, yog tus neeg uas tsis to taub txog leej txoj lus cawm tib neeg txoj sia ces lawv yuav hais li ntawd na. Tiam sis tus uas to taub leej txoj lus cawm tib neeg txoj sia ces yuav paub hais tias leej txoj lus tsis tau plhuj lossis tsis tau tso cai kom noj cov tsiaj tsis huv ntawd na. Qhov uas Elohim lossis Yeshua Hamasias muab daim ntaub no dauv saum ntuj los rau lub ntiaj teb no rau ntawm kev fam xub ntiag, lub sij hawm thaum kev fam tab tom pw tsaug zog txheej tsev sab saud yog nruab hnub na, es kev fam tshaib plab na, es kev fam xav noj mov na. Mas yog li no, Yeshua Hamasias thiaj li muab lub sij hawm zoo li no coj los mus rau kev fam na, es seb kev fam yuav to taub li cas nyob txog rau ntawm yam tsiaj no no na. Mas kom nej nco ntsoov na, nyob rau Elohim txoj lus cawm tib neeg txoj sia nws tsis tau qhia tias noj tej tsiaj phem tsiaj qias tsiaj tsis huv no na. Tiam sis kom nej nco ntsoov tias daim ntaub uas dauv saum ntuj los rau lub ntiaj teb no rau ntawm kev fam xub ntiag no yog piv txog dab tsi, thiab plaub txoj hlua khi plaub ceg kaum no dauv los rau lub ntiaj teb no rau ntawm kev fam xub ntiag yog txhais li cas, puas muaj leej twg to taub thiab puas muaj leej twg nkag plawv txog qhov no tiag tiag? Niaj hnub nim no muaj coob leej ntau tus tsis to taub thiab muaj coob leej ntau tus tsis nkag plawv txog ntawm daim ntaub no lub ntsiab, thiab muaj coob leej ntau tus tsis to taub txog ntawm plaub txoj hlua no lub ntsiab na. Sawv daws yeej tsis paub txog ntawm plaub txoj hlua no lub ntsiab tias yog txhais li cas tiag tiag, thiab sawv daws yeej tsis to taub txog ntawm cov tsiaj no. Vim li cas? Kev fam twb hais tias cov no yog tsiaj tsis huv. Kev fam yeej ib txwm tsis noj tej tsiaj tsis huv no thiab tsis noj tej tsiaj phem tsiaj qias tsiaj qias neeg no, tsiaj tsis huv no kev fam yeej tsis noj. Es Hmoob muab hu ua Petus no lossis Petrus no na. Tiam sis kev fam hais tias Adom lossis tias xib fwb, kuv yeej ib txwm tsis noj tej tsiaj phem tsiaj qias tsiaj tsis huv no li. Kuv yuav tsis noj thiab kuv yuav tsis muab tua noj. Tiam sis lub suab hais saum ntuj plaub zaug rau kev fam hais tias tua noj, kuv hais tias tua ces tua, huv ces huv lawm xwb mas, koj cia li muab tua noj. Yog li ntawd ne, nej to taub li cas? Niaj hnub nim no muaj ib feem coob lawv tsis nkag plawv txog ntawm no lub ntsiab na. Ces lawv thiaj xav hais tias yog li no ces hnub uas Yeshua Hamasias los tuag saum tus tas nqaij ntuag ntshav nrog li hmo lawv lub kev cai Phasas, Passover ntawd es muab tus nyuam yaj tua noj muab ntshav los pleev qhov rooj ntawd na. Ces hnub no ces Yeshua los tuag lub ntiaj teb no ces Yeshua cov ntshav twb los ntxuav cov tsiaj no huv tag ces peb cia li noj tau. Qhov no nws tsis yog hais ntawm sab physical sab nqaij tawv lawm na. Qhov no yog hais txog ntawm sab Ruach HaKodesh lawm na. Nej tsis to taub txog na cov kwv tij. Kuv qhia meej tseeb rau nej os, cov tsiaj uas nyob ntawm daim ntaub uas dauv saum ntuj los rau lub ntiaj teb no rau ntawm kev fam xub ntiag no yog hais tus koj tus kuv tus peb no ntag hos na. Cov tsiaj no ces yog hais tus koj tus kuv tus peb no ntag, hais txog cov niag neeg txawv teb txawv chaw, cov niag neeg uas ntsiv thaim, cov niag neeg txawv teb chaws uas tsis ntseeg Elohim ntag hos, cov neeg uas tsis ntseeg Yeshua Hamasias ntag hos. Ces nws suav tias peb cov niag neeg txawv teb txawv chaw ces peb yog cov niag tsiaj tsis huv no xwb no hos. Peb yog cov niag nab, cov niag qav, cov niag uab lag los mus rau cov niag dinosaur los mus rau cov niag tsov no xwb no hos. Es peb zoo li cov niag tsiaj tsis huv no na. Elohim suav tias cov neeg txawv teb txawv chaw uas tsis los txais yuav Yeshua Hamasias thiab tsis txais yuav Elohim ces nws suav tias peb yog cov niag tsiaj tsis huv, peb yog cov niag unclean no xwb no na. Es nws thiaj li muab coj los dauv rau ntawm kev fam xub ntiag, nws thiaj rau no kev fam tias kuv hais tias huv lawm ces koj cia li tua noj xwb, tsis tau txhais tias kom mus tua tej niag npua noj, tua tej niag miv niag aub niag dev niag nab qa los mus rau tej niag nab noj no na, nws tsis tau txhais li no na. Nws txhais hais tias peb cov neeg txawv teb txawv chaw, hnub Yeshua Hamasias los yug rau lub ntiaj teb no, Yeshua Hamasias los tuag saum tus tas nqaij ntuag ntshav nrog, saum tus ntoo nqaij ntuag ntshav nrog los rau lub ntiaj teb no saum lub roob txhais taub hau tib neeg hauv lawm. Ces hnub no peb yog cov neeg txawv teb txawv chaw, peb yog cov neeg txawv teb chaws mas luag hu tias Gentile, lus Mis Kas tias Gentile no na, lus Mis Kas. Ho Hmoob ces yog cov neeg txawv teb txawv chaw na. Cov neeg lus Nplog tias lawv tias cov neeg tam pas thej no, cov neeg tam pas thej no na. Ces peb yog cov neeg tsiaj tsis huv no na. Ces hnub no Lis Lees Suav hais tias Yeshua twb los tuag saum tus tas nqaij ntuag ntshav nrog rau saum lub roob txhais taub hau tib neeg los mus rau hauv lawm. Ces hnub no nws twb los ntxuav peb cov kev txog kev txhaum, twb los ntxuav peb lub txim, peb cov tshav tam no, peb cov tshav tam, peb cov kev txog kev txhaum lawm. Es nws twb los zam peb txoj kev txhaum thiab los zam peb lub txim thaum ub uas Has Adas thiab Tshavas ob tug noj lub plig tom lub nkoj Edees tod lawm no. Es hnub no nws suav tias peb huv lawm. Es hnub no kom Kev Fas cia li mus qhia, twb yog vim no mas twb muaj cov neeg txawv teb txawv chaw ib tug nom thiaj li xa ob tug neeg tuaj nrhiav Kev Fas nyob rau nram lub zos Yauv Pam no. Es nws, thaum uas nws yog ib tug neeg txawv teb txawv chaw nws thov thov Elohim, es nws thiaj li xa ib tug mas laj los hais rau nws hais tias, kuv hnov koj tej lus thov thiab pom koj tej lus thov lawm. Es hnub no kuv hais rau koj, koj cia li txib neeg mus no nrhiav Kev Fas nram lub moos Yauv Pam, es tuaj qhia txoj moo zoo, tuaj qhia txoj kev cawm dim rau nej. Es hnub no nej yuav li cov neeg txawv teb txawv chaw uas tsis huv, tab sis hnub no Yeshua Hamasias twb los tuag saum tus ntoo ntsia tes theej peb lub txhoj txhiv peb lub txim, ces twb los ntxuav nej cov tshav tam nej cov kev txog kev txhaum tag lawm, ces twb los zam nej lub txim lawm, ces hnub no nej huv lawm, es nej los ntseeg tau na. Ces nws thiaj muab cov tsiaj tsis huv no coj los ua ib qho piv txog tias peb neeg ntiaj teb cov uas tsis txais yuav Yeshua Hamasias thiab tsis txais yuav Elohim, ces peb zoo li cov niag tsiaj tsis huv nyob ntawm daim ntaub no no. Nej puas paub? Peb yog cov niag tsiaj tsis huv uas nyob ntawm daim ntaub no no na. Yav tag los thaum Yeshua Hamasias tsis tau los rau lub ntiaj teb no, Yeshua tsis tau los tuag, nqaij tsis tau ntuag, ntshav tsis tau nrog saum lub roob txhais tauj tib neeg lub no Kholakautas saud, Elohim tsis tau qheb kev rau cov neeg txawv teb txawv chaw los txais yuav los ntseeg Yeshua Hamasias thiab los ntseeg Elohim no na. Tab sis hnub uas Yeshua Hamasias los tuag lawm, nqaij ntuag ntshav nrog saum lub roob saud tag lawm, Yeshua sawv lub qhov tuag rov qab mus cuag Elohim lawm, ces Elohim qheb kev rau cov ntsuj thiab cov neeg txawv teb txawv chaw los txais yuav Yeshua Hamasias thiab los ntseeg Elohim lawm no na. Ces kom nej nco ntsoov na, daim ntaub uas dauv ib co tsiaj no yog ib co tsiaj phem tsiaj qias tsiaj tsis huv na. Mas nws tsis tau plhuj lossis tsis tau hais tias yog no ces hnub no ces peb noj tau cov niag uab lag, noj tau cov niag nab, cov niag qav, cov niag vaub kib, noj tau cov niag npua, noj tau cov niag dev, cov niag aub, cov niag miv, cov niag tsiaj tsis huv no lawm no na. Nws tsis tau txhais li ntawd na. Nws txhais hais tias peb cov niag neeg txawv teb txawv chaw uas ib txwm nyob nrug deb uas tsis lees yuav lub npe Yeshua Hamasias, tsis lees yuav lub npe Elohim, ces nws suav tias peb yog cov niag animal no na, cov niag tsiaj tsis huv ntawd no na. Ces hnub no Yeshua Hamasias los tuag saum tus tas nqaij ntuag ntshav nrog li hmo lawv ua lub kev cai Phasa, Passover ntawd lawm, ces Yeshua cov ntshav los cov dam los ntxuav peb lub txim txhaum, los ntxuav peb cov tshav tam yog kev txhaum ntawd lawm. Ces yog li no ces Elohim thiaj zam txim rau cov neeg txawv teb txawv chaw lawm. Ces hnub no yog leej twg los txais yuav Yeshua Hamasias, leej twg los txais yuav Elohim, ces koj zoo li cov tsiaj no uas huv lawm no xwb no na. Tsis tau txhais tias kom tua cov tsiaj no no sab nqaij tawv no noj no no na. Txhais hais tias peb zoo li cov niag tsiaj tsis huv no no na. Es hnub no Yeshua los tuag los theej peb lub txhoj txhiv peb lub txim saum tus tas lawm ces peb huv lawm ces hnub no peb cia los txais yuav Yeshua Hamasias, los txais yuav Elohim ces peb yuav dim peb lub txim thiab peb yuav tau txoj sia ib hnub tom ntej no. Es nws qheb kev rau cov neeg txawv teb txawv chaw los txais yuav los ntseeg Yeshua, los txais yuav los ntseeg Elohim lawm no no na. Mas yog thaum nej pom daim ntaub no kom nej txhob to taub yuam kev li niaj hnub no ib feem coob lawv to taub tias, ua txij hnub tus Tswv Yexus los tuag saum tus ntoo ntsia tes ces twb los ntxuav cov niag tsiaj tsis huv no tas ces twb huv lawm ces nim no peb noj tau tej tsiaj tsis huv no lawm. Cov no yog ib co neeg to taub yuam kev thiab yog ib co neeg uas tsis muaj qhuam hub, tsis muaj kev kawm, tsis to taub txog ntawm lub ntsiab no na. Kom nej paub txog li no, qhov no kuv qhia meej tseeb rau nej cov uas hnub no nej tuaj pom qhov kuv tso no na. Qhov no qhia tau tias Elohim, Yeshua Hamashiach, nws open the door for Gentile come back home no. Yeshua Elohim open the door for Gentile, Gentile look like animal no, Gentile look like animal, look like snake, unclean no. Mas yog li no kuv qhia rau nej os, yog leej twg tseem to taub tias Yeshua los tuag saum tus ntoo ntsia tes es los ntxuav cov tsiaj ntawd tag es cov tsiaj huv lawm es tua tau noj thiab no no ces txhais tau tias tsiaj thiaj dim txim xwb, peb tsis dim txim na, tsiaj thiaj tau txoj sia, peb tsis tau na. Kom nej txhob to taub yuam kev li ntawd na, kuv qhia tseeb rau nej os. Cov tsiaj uas nyob rau saum daim ntaub no es khi plaub txoj hlua dhau los rau lub ntiaj teb no, daim ntaub no, daim ntaub no nws yog txhais txog dab tsi tiag tiag? Ho plaub txoj hlua khi plaub ceg kaum no dhau saum ntuj los rau ntawm kev fam xub ntiag no yog plaub txoj hlua khi plaub ceg kaum no yog txhais dab tsi tiag tiag? Nej puas muaj leej twg to taub thiab nkag plawv txog qhov no na? Qhov no kuv yuav tsis muab qhia rau nej os. Hnub twg nej los nrog kuv ntseeg Yeshua Hamashiach lawm kuv mam qhia daim ntaub no rau nej tias yog dab tsi. Kuv mam qhia txog plaub txoj hlua khi plaub ceg kaum no rau nej tias yog dab tsi. Thaum ntawd nej paub txog qhov no mas nej yuav shalom heev, nej yuav muaj kev zoo siab heev na. Tiam sis nej tsis tau paub txog xwb na. Yog nej paub txog ntawm daim ntaub no thiab plaub txoj hlua khi plaub ceg kaum no ces nej yuav muaj kev shalom tias yog hnub no nej dim los tau txoj sia no, nej yuav paub txog qhov no na. Tiam sis kuv hais rau nej os, qhov Yeshua Hamashiach muab coj los rau kev fam pom li no tsis tau txhais tias yog kom kev fam muab cov tsiaj no tua noj. Tab sis qhia tias peb cov neeg, neeg txawv teb txawv chaw, cov neeg Gentile, cov neeg, neeg nkom yij, cov neeg, neeg uas ib txwm nyob ntug deb Elohim, es ib txwm tawm tsam Elohim thiab tsis txais yuav Elohim thiab tsis txais yuav Yeshua Hamashiach no na, ces peb yuav li cov niag nab, cov niag qav, cov niag uab lag, cov niag no uas dav lwj hau no los mus rau cov niag nab, cov niag dev, cov niag aub, cov niag twm, cov niag tsiaj tsis huv no. Peb zoo li cov tsiaj tsis huv no xwb no. Es hnub no nws qheb kev rau cov niag tsiaj tsis huv zoo li tus koj tus kuv tus peb no los txais yuav Yeshua, los txais yuav Elohim, los txais yuav txoj sia lawm no. Es hnub no nws thiaj muab txoj lus no coj los muaj ib qho kev piv txwv rau kev fam seb kev fam puas to taub txog tias plaub no daim ntaub uas dhau saum ntuj los rau ntawm kev fam xub ntiag khi plaub ceg kaum ntawd yog txhais li cas, thiab daim ntaub ntawd yog txhais li cas, cov tsiaj nyob rau saum daim ntaub no txhais li cas, thaum ntawd kev fam puas to taub txog no. Qhov no qhia tau hais tias Elohim qheb kev rau cov neeg txawv teb txawv chaw los txais yuav Yeshua, los ntseeg Yeshua, los ntseeg Elohim lawm. Es nws thiaj muab qhov no coj los qhia rau kev fam hais tias kev fam, hnub no cov tsiaj no huv lawm koj tua tau noj. Yog no kev fam tsis to taub, kev fam thiaj tias kuv yeej ib txwm tsis noj cov tsiaj tsis huv no. Tiam sis Elohim hais tias kuv hais tias huv ces huv xwb, cia li tua noj. Qhov no qhia tau tias hnub no Yeshua Mashiach los rau lub ntiaj teb no, Yeshua twb los tuag nqaij ntuag ntshav nrog li hmo lub Phas, Passover ntawd lawm. Ces yog li no nws twb qheb kev rau cov neeg txawv teb txawv chaw los txais yuav Yeshua Hamashiach, los txais yuav Elohim lawm ces txawm yog peb yog cov niag animal, cov niag tsiaj tsis huv, cov niag no uas tsiaj nyob no saum daim ntaub no los hnub no peb yog cov neeg txawv teb txawv chaw zoo li no, hnub no nws qheb kev rau koj thiab kuv peb los txais yuav Yeshua thiab los ntseeg lawm no na. Es thov caw nej los txais yuav Yeshua Hamashiach, thov caw nej los txais yuav Elohim na. Es nej txhob ua lub plawv hnyav thiab txhob ua lub plawv ntev ntev tsam muaj ib hnub twg nej txoj kev ntseeg tsis tiav thiab nej mus tsis txog nej lub hom phiaj thiab nej txoj kev ntshaw na. Cov kwv cov tij, kuv qhia rau nej hais tias niaj hnub niam no lub ntiaj teb no ua tsov ua rog ntxhov qas hnyo, kev sib ntaus sib tua ntxhov qas hnyo, kev tsov kev rog ntxhov qas hnyo lawm. Lub ntiaj teb no saum tej nruab ntug los nyob nyob cia lam muaj tej yam tshwm sim txawv txawv tshwm sim nyob rau saum nruab ntug. Cia li muaj nyuj nce tsev, cia li muaj me es nce xov fais fab, cia li muaj nyuj nce saum tej vaj tej tsev lawm, cia li muaj tej yam tsiaj uas plaub txhais tes taw nce rau saum tej vaj tej tsev no. Qhov no twb qhia lub ntsiab rau nej paub hais tias Yexus twb qhia tseeb nyob rau Mathais tshooj 24 hais tias ua ntej Yexus yuav rov qab los rau lub ntiaj teb no yuav muaj tej yam zoo li no tshwm sim tuaj rau lub ntiaj teb no, yuav ua rau neeg xav tsis thoob thiab neeg tsis to taub txog tej xwm txheej zoo li ntawd li no no na. Es Yexus twb qhia meej ua ntej Yexus rov qab mus cuag Elohim lawm na. Mas yog li no kuv thiaj muab coj los qhia txhawb rau nej cov uas nyob rau saum YouTube online, nyob rau hauv Facebook online thiab nyob rau saum TikTok online hais tias tig nej lub sij hawm los txais yuav Yexus na, txhob ua nej lub plawv hnyav hnyav thiab txhob tos lub sij hawm ntev ntev, rau qhov tam sim no lub ntiaj teb no yog nej tsis tig mus saib xav tha nab kas nyob rau lub ntiaj teb no ces nej yuav tsis pom dab tsi txawv txav nej mog. Tab sis yog nej tig los mus saib rau xav tha nab kas nyob rau lub ntiaj teb no nej yuav pom kev txawv txav hais tias nim no xav tha nab kas situation nyob rau lub ntiaj teb qab ntuj khwb no muaj txhua yam txhua tsav tshwm sim tuaj rau lub ntiaj teb no, qhia tau tias lub ntuj thiab lub ntiaj teb nim no koj thiab kuv peb nyob no tab tom yuav dua mus thiab tab tom yuav puas tsuaj mus yuav tsis muaj nyob ntxiv lawm. Mas yog li no Elohim tseem tseg caij tseg nyoog tseg lub sij hawm rau koj rau kuv peb los txais los yuav los ntseeg Yexus Hamasiyas los txais yuav Elohim. Es nej cia li tig nej lub plawv nej lub sij hawm los txais yuav Yexus Hamasiyas. Es nej cia li los mev vam ntawm lub npe no Elohim, nej los mev vam ntawm lub npe Yexus Hamasiyas, nej los mev vam ntawm tus lub Hakodesh, nej los mev vam ntawm tus Ish uas yog hluav taws na. Mas ib hnub tom ntej no nej thiaj survive nej no lub life no, nej thiaj survive no na. Ho yog tias nej tsis los txais yuav Elohim, nej tsis los txais yuav Yexus Hamasiyas, nej tsis los mev vam ces kuv rau nej os, nej tsis to taub txog kev mev vam na. Yog nej to taub txog kev mev vam mas nej yuav tsis muaj kev complain li os, nej yuav tsis tawm tsam li na. Vim nej kawm tsis paub txog lub ntsiab ntawm mev vam na, nej kawm tsis to taub ntawm lub ntsiab mev vam nej thiaj tsis paub, nej thiaj xav tias kev cai mev vam no nws tsis tseem ceeb tsis muaj qab hau li no, nej thiaj to taub no na. Kuv qhia rau nej hais tias yog leej twg suav li ntawd ces txhais tau tias nws txoj kev to taub tseem qe qev heev tsis tau paub txog qhov xoom xuv tshaj plaws no na, kuv rau nej os na. Muab piv txwv tias ib yam li nim no peb tuaj nyob rau lub teb chaws Amelikas no na, txawm peb yuav tuaj nyob lub teb chaws Amelikas no tau 50 xyoo no los yog peb tsis ua xam xaj Amelikas, luag yeej tsis suav tias peb yog neeg Amelikas li no na. Luag tseem suav tias peb yog Asian, peb yog neeg Asia, neeg Asian xwb, luag tsis tau suav tias peb yog Amelikas xam xaj citizen Amelikas no na. Nej paub qhov mev vam no los? Yog thaum nej paub li no mas nej paub tias yog nej tsis mev vam nej yeej tsis muaj tsheej, nej yeej tsis muaj cai yuav mus rau Elohim lub teb chaws, nej yuav tsis muaj cai mus rau nws lub nuj Yeluxees tshiab tom ntej no li na, thiab nej yuav tsis muaj cai mus rau hauv nws lub nroog uas ci ntsa iab na, nej yuav tsis muaj cai mus li na. Mas txhua txhua tus uas los ntseeg thiaj yuav tsum mev vam, vim li cas txoj kev cai mev vam no txawm yog cov uas ntseeg Elohim los yuav tsum mev vam, cov ntseeg dab tsi los mev vam tas li. Vim li cas lawv mev vam? Lawv mev vam lawv tsis to taub lub ntsiab no, lawv mev vam lawv tsis paub lub ntsiab no na. Lub ntsiab no qhia tau tias qhov no yog daim certificate lossis tus key uas open the door mus rau Yeluxalees na. Ces yog leej twg tsis mev vam ces ua npau suav tseem tseeb dua na. Kuv qhia rau nej na, yog leej twg tsis mev vam ntawm lub npe Elohim, leej twg tsis mev vam ntawm lub npe Yeshua, leej twg tsis mev vam ntawm tus lub Hakodesh thiab tsis mev vam ntawm tus Ish uas yog hluav taws ces kuv rau nej os, nej ua npau suav tseem tseeb zog na. Nej yeej tsis muaj feem mus rau Elohim lub teb chaws li os. Rau qhov daim mev vam ntawd yog the key open the door. Daim mev vam ntawd yog yuav tsum muaj lub npe Elohim nyob hauv, yuav tsum muaj lub npe Yeshua nyob hauv, yuav tsum muaj tus lub Hakodesh nyob hauv, yuav tsum muaj tus dej nyob rau hauv, yuav tsum muaj lub npe Yod Hej Vus Hej nyob rau hauv, yuav tsum muaj ntawm des ntawm maj nyob rau hauv. Mas thaum koj mus ntsib Elohim na, Elohim tias koj hais tias koj ntseeg kuv no, koj muab dab tsi los plhuj rau kuv? Thaum ntawd koj muab daim mev vam los rau Elohim saib mas Elohim thiaj muaj lub npe Elohim, muaj lub npe Yod Hej Vus Hej Elohim, muaj lub npe Yeshua Hamashiach, muaj tus lub Hakodesh thiab muaj tus dej uas koj mev vam ntawd thiab muaj no vas thib hli xyoo nyob rau ntawm koj daim mev vam ntawd. Koj muab coj los plhuj rau mas luag thiaj tias, o, muaj tseeb tiag no mas luag thiaj qheb lub qhov rooj rau koj, koj thiaj muaj feem mus rau hauv Elohim lub teb chaws os na. Ho yog tias nej los ntseeg nej tsis mev vam, nej los ntseeg nej tsis khes txog qhov mev vam ntawd ces kuv hais rau nej os, nej ua npau suav tseeb dua lauj, thiab nej txoj kev nej mus txog Elohim lub teb chaws ces ntshe ua npau suav tseem tseeb zog na, kuv hais rau nej tsis dag na. Nej hnub no nej pom zoo li cas nyob lub teb chaws Amelikas no, nej puas pom Donald Trump tus cai nyob teb chaws Amelikas no zoo li cas na? Donald Trump tus cai nyob lub teb chaws Amelikas no yog nej tsis yog xam xaj Amelikas thiab nej tsis yog citizen Amelikas ces nej yog green card xwb ces, thiab nej yog npav ntsuab xwb ces nej yuav tsum raug xa rov qab mus rau teb chaws Nplog, luag tsis yuav nej nyob rau lub teb chaws Amelikas no na. Nej puas to taub Donald Trump lub ntsiab uas Donald Trump ua no na? Lub ntsiab Donald Trump ua no yog Donald Trump muab qhov twg los siv? Lub ntsiab Donald Trump muab coj los siv no yog nws dhau txoj lus cawm tib neeg txoj sia los siv lawm. Ces nej tsis paub txog nws, ces nej tsis to taub txog nws. Niaj hnub nim no Donald Trump niaj hnub tso aij ntes cov neeg uas tuaj nyob teb chaws no nyob tsis raws kev cai, nyob tsis muaj ntaub muaj ntawv thiab tuaj nyob rau lub teb chaws Amelikas no tuaj ua tub sab tub nyiag, tuaj tua neeg deev luag poj luag sev, muag yeeb muag tshuaj, muag ua luam txhaum kev cai, vim li cas Donald Trump muab ntes xa rov qab rau Nplog teb? Qhov no qhia tau rau koj rau kuv peb hais tias yog txawm peb tuaj nyob lub teb chaws Amelikas no los yog peb ua neeg phem neeg qias, peb ua neeg tsis tsim txiaj, peb ua tub sab tub nyiag, ua neeg muag yeeb muag tshuaj, muag tej yam uas tshuaj txhaum cai ces, thiab peb tuaj nyob lub teb chaws no peb ntaub ntawv tsis thwj toob raws koj maim, raws laj npiaj koj maim nyob rau lub teb chaws Amelikas no, ces luag yeej kawg xa peb rov mus rau Nplog teb, rov qab mus rau lub teb chaws thaum ub niam thiab txiv yug peb no. Mas kuv qhia meej tseeb no rau nej cov uas nej tuaj hnov no na, es kom nej paub hais tias yog nej tsis los txais yuav Yeshua Hamashias, nej tsis los txais yuav Elohim, nej tsis mev vam ntawm lub npe Yos Hej Vos Hej, nej tsis mev vam ntawm lub npe Elohim, nej tsis mev vam ntawm lub npe Yeshua Hamashias, nej tsis mev vam ntawm tus Ruaj Has Khov Des, nej tsis mev vam ntawm tus Ij uas yog hluav taws no ces ua npau suav pom no ntshe tseem yuav tseeb dua na, kuv hais rau nej li no na. Kom nej nco ntsoov tias niaj hnub no Donald Trump niaj hnub ntes cov neeg nyob lub teb chaws Amelikas no tsis hais lwm haiv neeg rau peb Hmoob li os, lawv niaj hnub xa rov qab mus rau Nplog teb vim cas? Peb tuaj nyob teb chaws no peb tsis yog xam xaj Amelikas ne, peb yog green card ne, peb tsis yog xam xaj Amelikas ne. Txawm yog koj yog xam xaj Amelikas los kuv qhia rau koj, yog koj muaj criminal nyob rau tim khuaj hauj thiab koj muaj tej npe phem tsis zoo nyob rau tim khuaj hauj ces koj daim xam xaj Amelikas los yeej raug lwv tib yam nkaus li na, koj yeej raug xa mus rau Nplog teb tib yam nkaus li os, koj yeej tsis survive ib zaug li na, koj yeej tsis dim ib zaug li na. Mas yog li no txawm yog green card los yog tias nim no kuv daim green card yog daim uas tias luag tias permanent president United States of America no na, es kuv yog neeg Amelikas kiag ib haj kiag lawm na, los kuv tseem muaj qhov nyuaj plawv na, nej puas paub? Rau qhov lub teb chaws Amelikas no luag yuav kom raug raug cai yog nej yuav tsum yog xam xaj citizen Amelikas luag thiaj suav tias nej yog neeg Amelikas no na. Ho yog nej tsis xam xaj Amelikas, nej tsis los mus txiav xeem ua neeg Amelikas ces nej yog npav ntsuab xwb ces nej tsuas yog Asian xwb ces luag yeej xa nej rov qab rau Nplog teb na. Mas yog li no kev nej yuav mus cuag Elohim thiab mus nrog Elohim nyob hauv nws lub teb chaws ces xeem teej ib yam nkaus tsis txawv li no na. Kuv qhia meej tseeb no rau peb cov Hmoob, cov nej yuav los ntseeg Yeshua Hamashias. Yog nej tsis mev vam, nej tsis muaj daim ntawv mev vam ntawd thiab nej tsis muaj lub npe Yos Hej Vos Hej, tsis muaj lub npe Elohim, tsis muaj lub npe Yeshua, tsis muaj tus Ruaj Has Khov Dej, tsis muaj tus dej, thiab tsis muaj no uas tej evidence no los prove ces niaj hnub nej mus tsis tau Elohim lub teb chaws na, nej lub chaw nyob ces yog tom lub Sheol xwb na, hais tsis dag nej os na. Es hnub no thov peb A Npaj thiab Yeshua Mashias qheb nej lub qhov muag, qheb nej lub pob ntseg, nej lub qhov muag, nej lub hlwb, nej lub plawv, nej lub siab kom nej to taub es kom nej los txais yuav lub npe Elohim, lub npe Yeshua Hamashias thiab tus Ruaj Has Khov Des thiab los mev vam, nej thiaj muaj cai yuav mus rau Elohim lub teb chaws xwb na. Yog nej tsis los mev vam li no thiab nej tsis muaj daim certificate daim mev vam no ces tsis muaj tus key open the door no ces nej yeej tsis muaj hnub yuav mus rau Elohim lub teb chaws ib zaug li na. Es thov peb A Npaj thiab Yeshua Mashias txhawb nej lub zog, qheb nej lub plawv, qheb nej lub lej lub mais lub hoj kom nej to taub na. Es peb mam li sib ntsib dua ntawm lub npe Yeshua. Amees.